Аны ол сытаммын түүл түүбүн, түүллээх баҕайыбын бэйэм урдуруккуттан. Комедия буоллаҕына саамай уустук жанр буолар. Хаһан даҕаны арыгы, табах, онтон да атыны боруобалаабатаҕым. Биир наһаа дьикти кэпсиэҕим сөп. Биһиэхэ Дьааҥыга күн киирбэт. Маннык летающий тарелка көтөн кэлбитэ. Приветтерин, эһигини кытары сахалыы видеоподкаст «Бу кимий?» Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Саха Стас, дохсун ытыс тыаһа. Уонна дьэ Стастан үргүлдьү ыйытыкпытын ыйытан барабыт. Стас, эн буоллаҕына бу хайдах иэйиилэнэн бу проекка кэлбиккиний? Уонна тоҕо бу кимий диэн ааттааҕый? Мгм. Наһаа үчүгэй вопрос ыйыттыҥ. Тоҕо бу кимий диэн. Мин манна мин манна араас ыалдьыттар ыҥырабын. Араас ыалдьыттар ыҥыраммын дьон-сэргэ киэҥ эйгэ биллин диэммин бу кимий диэммин ааттаабытым. Кэлбит ыалдьыттар маннык үчүгэйдик арылланнар, бэйэлэрин туһунан кэпсииллэригэр, дьиҥ олоххо били холобура экран нөҥүө атын баҕар обраһы көрө сылдьаллара буолуо дии. Аа, Онно кинилэр арыйаарыгын. Аха, кинилэр арыйаарыбын маннык олоххо дьиҥ маннык аттыбытыгар хаамаадьан маннык туох алгыһынан тыынан тугаһаан сиэн маннык биһи курдук боростой дьон маннык көрөн биллиннэр диэммин бу кимий диэммин ааттаабытым. Аха, уонна буоллаҕына бу проегым диэххэ хин чэ хыл игин курдук төбөбөр буһа хатаһадьуута буолуо. Төбөҕөр оҥоро сылдьыбытын. Аха, оҥоро сылдьыбытым, ону маннык туора уонна хамсанааһын оҥоруохпун баҕарар этим. Уонна били маннык хэп хайдах ол хамсанааһыммын маннык хаҕылыырбын билбэт этим. Ну буһа хатаһадьуута, онтон була бу үчүгэй баай доҕоттор доҕотторбунаан билсэн, бу маннык студия студия булан, маннык оҥоруохха хэп эбит, Маннык наһаа үчүгэй бу маннык студия, техника арааһа барыта баар. Ону ол бу уолтарбар кэлэммин маннык баҕа санаалаахпын, маннык оҥорон тутан көрүөхпүн баҕарабын диэммин кэлэммин үллэстибитим. Онно буоллаҕына сөбүлэспиттэрэ. Наһаа үчүгэй сөбүлэспиттэрэ. Бары сөбүлэстилэр. Аха. Онтон устааһын буолла. Бастакы устааһым буолла Сёма, Кролик Бро, кеми блогер, дьон эһэргэ биллэр уол. Киин ыҥырбытым. Таһаарбытым декабрь онуһугар тахсыбыта. Ааспыт сылга буоллаҕа дии. Оннук тахсыбыта, оо, онтон күүт да күүт таххыбыта, киэҥ эйгэ таххыбыта, ютубка таххыбыта уонна хас мүнүүтэ аайы просмотр хас буолла, хас просмотр буолла, хас комментарий буолла, дьоннор туох дии саныыллар эбитий, интэриэһинэй дуу. Дьон мнениетин кэлэстэҕэ. Аха, дьон биһирэбилин ылар дуу, дьон аха, сыанабылын ылар дуу. Наадалаах эбит дуу диэн курдук. Ох дуу диэмин күүппүтүм оннук долгуйан утуйбатаҕым даҕаны диэбит курдук. Дьонтон оннук үчүгэй баайдык дьон биһирэбилин ылла, көрөн хаҕалаатылар, подписчигин хомуллан киирэн барда. Инстаграммар эмиэ Дьон боҕото көрдө, эбиллии боҕото. Ол бастакы рилспын төрдүн 2000 киһи көрбүтэ. Өссө билиим баҕар элбээбитэ буолуо. Өссө дии. Онно ынырыы элбэх киһи буолбута, активность ынырык улааппыта. Чэ ол кэнниттэн ол бастакы выпуск рилсын кэнниттэн ким даҕаны ситэ илик быһылаах ол атын рилстар эмиэ таһаарабын ба. Олох иһитэриэхэ наада эбит күндү доҕоттор. Кытаатабыт. Стас страницатыгар киирэбит, рилсы көрөбүт, сөбүлээбит, лайк баттыыбыт. Ой. Оннук курдук. Аха, оны манык диэн ыйытыктаахпын хэп үргүлдьү. Бу холобура кыттар дьоҥҥун да, холобура геройдаргын хайдах талаҕыный эбэтэр бу командан сүбэлээн биэрэр дуу, холобура миигин хайдах булбуккунуй, Сёманы хайдах булбуккунуй, то булбуккунуй диэн буолуой тоҕо бу дьон ыҥырбыккыный диэн ыйытыктаахпын. Эмиэ наһаа үчүгэй ыйытык буолла. Хайыыбына маннык Инстаграм ситимбэр маннык опрос игин оҥоробун. Подписчиктарым, доҕотторум көмөлөһөллөр. Көмөлөһөллөр. Үксүн кинилэр талаллар. Маннык үчүгэй баҕайы бу кине баар, кинини көрөргө били маннык интэриэһинэй баҕайы буолуо этэ диэн. Холобура маннык сүбэлииллэр кинилэр. Онно сүбэлэрин көрөммүн холобура биир эмит киһини хаста да хуруйбут игин буоллахтарына, мин бу ыалдьыттарбар били кинилэргэ хуруйан көрөбүн. Аха, тахсабын. Маннык-маннык каналлаахпын, маннык буолар, эһиги ону хайдах көрөҕүтүй, бириэмэҕитинэн хайдаххытый диэммин ыйытабын. Аха, уонна үксүн, это үксүн буолуо да, хаста даҕаны туохха хайаатым. Ити араас кэнсиэрдээр буолаллар де. Манна суфу бэйэбит устудьуоннар буппа. Онно буоллаҕына араас кэнсиэриим буолар, онно буоллаҕына араас ырыһыттаар игин ыалдьыттыы ыллыы кэлэр буоллахтара де. Аха, онно харса оһох тоҥсуйбутунан. Здравствуйте, киириэххэ хэптоу, бэйэм Стас диэммин, маннык YouTube каналлаахпын. Бастаанча ол бастыгы биир икки онно киирэһэммэр кыбыстар этим. Онтон билигин киирэ туробут. Пошло поехало. Пошло поехало. Маннык хин туом бар бо. Маннык каналым бар, просмотрдарым бааллар, ону маннык холобура бу маннык били уверенность берер буолаччылаттахха дии күүс берер эбит. Күүс күүс берер, ону бу маннык курдук, маннык форматтаах, ону кэлэҥҥит ыалдьыттыахын хэп туу диэммин эмиэ маннык тутан маннык бириэмэни эмиэ мүччү туппакка эмиэ ыҥыран возможность баар диэн аатахха холобура ону мүччү туппаккаҕын үргүлдьү ылаһатыр эбиккин дии аны бу бүгүн иһиттим эн формаккын арыйда уларытыаххын баҕарар эбиккин дии ол туһунан билигин кэпсиэххин сөп дуу кылгастык кэпсиэм бу түөт уол устубутум түөт түөт уол уол ыалдьыт кэлэһдьибыта онтон буоллаҕына үс кыыс ыалдьыты таһаардым уонна бу эн төрдүс буолаҕын ой Түөт уол, түөт кыыс таһаарабын. Уонна буоллаҕына бу кими сахалыы видео подкаст маннык кыракыйдык тохтобулун ылан эрэрэ буолуо. Аха, уонна буоллаҕына туох формакка киириэхпин баҕарабын. Юмор, маннык көр күлүү, дьон настроениетын көтөҕө таарыйа. Развлекательный соҕус, онно дьону үөрдэр. Дьону үөрдэр. Оннук киириэхпин баҕарабын. Бээ, онно тохто, неделяны быһа хамсаныы бөҕө оҥордум ээ. Ээ, диэ, номнуо хамсаныы бөҕө барбыт. Көрөргүтүгэр бу кыһыл фоннаахпын. Онтукпун фонмунлар таарыһдьабын, хаддахаҥын эппэппин. Онно уже бэлэм тигиллэн онно пакекка угуллаһатаар. Ты. Уонна маннык ча кистээбэккэ эттэххэ туох буолар буолуо проекпын, ата ол подкастпын маннык харах ойуулаан көрөбүн. Мин ол эбэтэр ведущай уонна олаан уҥа хаҥас өттүбэр буоллаҕына биирэ эмиэ биллэр соҕус киһи, биллэр ыалдьыт, дьон дьоҥҥо эһэргэ биллэр ыалдьыт, онтон биир өттүбэр буоллаҕына маннык боростой хааман иһэр киһини, холобура бу аттыбар турар бу Ким баҕалаах. көмөлөһөр ким баҕалаах. Холобура ол уулуссаҕа ааһан иһэр маннык киһини даҕаны маннык интэриэһинэй Ыҥыран буолуо диэн ылан. ыҥыран ыламмын киллэрэммин маннык олордоммун кэпсэттэриэхпин Кэпсэтии баҕарабын. форматынан ыытыаххын баҕараҕын. Кэпсэтии бу дьиҥнээхтии маннык видео подкаст буолар оннук холобура. Биир тема тула маннык ырытааһын. Онно мен холобура ол ханнык эрэ табаарыспын ыҥырыам кини ол холобура бэйэтэ ыллыыр буоллаҕына мен холобура эми биллэр соҕус ырыаһыты уонна уопсай ырыа туһунан кэпсэтэбит. Наһаа үчүгэй күндү доҕоттор, комментарийдарга хоруйаарын, итинник формат хайдах буолуоҕун. Уонна мын тинитиктаахпын. Холобура бу бэйэҕэр тус бэйэҕэр диэ, бу саха Стаска, бу маннык видео подкаст оҥорорун, дьону кытары алтыһарын, кэпсэтэрин тугу биэрэрий? Бэйэҕэр, тус бэйэҕэр, личность быһыытынан холобурлан көрдөххө. Атаһуа мин бэйэм холобура маннык бу биһиги туох это билигин уопсайынан YouTube ынырык хайдан турар кэмэ дии. Бу уопсайынан чэ маннык дьиҥнээхтии ылан көрдөххө телевизор үйэтэ маннык тохтоон эрэр дии. Телевизор үйэтэ тохтоон эрэр барыта интернет ситимнэр буоллулар, куйаар ситимэ буолла диэби курдук. Онно буоллаҕына бу хахаларга биһиэхэ маннык YouTube билигин биһиги үүрэн-көтөн хамсанан хааллахпытына бу хамсаммыт хамсаныыларбыт маннык бүтүн историяҕа История хаалан хаалар. Бу биһиэхэ ровно YouTube хаҥаһайынна. Ата биһи биһи поколениебытыгар биһиги туохпутугар төлөппүөн хайынна, интернет хайынна, барыта хайдар хайда турар кэмэ дии. Оны биһиги маннык хамсанан хааллахпытына маннык уже история хаалар. Онтон биһи кэннибиттэн кэлэр кэнэҕэски ыччаппыт биир маннык көрөннөр билэр буолуохтар. Бу устан таһаарар подкастарбыт, видеоларбыт үйэ хаас тухары хаалар бу. Хастаҕана поколение поколениеннан хаалар бу. Бу эн биһи кылбыт интервьюбут хастаҕана хиэттербит оҕолорбут көрүөхтэрэ дии. Бу маннык эдэр этилэр, маннык этилэр. Бу кинилэр хаҕана бу маннык хамсанан хаҕалаабыттара кинилэргэ бу хахылыы YouTube хаҥа хайдан хаҕалаабыта кинилэр маннык хаҕалаабыттара этэ диэн маннык историяҕа хаалар маннык хамсаныылар диэ. Онно Ты нәчи деттин диэ. Онно гынан бу хахылыы YouTube хайдарын туһугар оннук тылбытын төрөөбүттэр тылбытын маннык өссө бии үйэтитэр курдук маннык хамсаныы оҥоро тута хатыы сылдьабыт. Наһаа үчүгэй Күндү доҕоттор, бу проегы биһиги бары сахалар, эдэр ыччат нууччалар эттэххэ поддержкалыахха, өйүөххэ диэн барыгытын ыҥырабын. Уонна бэйэм наһаа астынным ээ. Бу маннык СУФУга студия баар эбит дуу диэн да. Уонна бу хаама үөрбүтүм диэн сахалыы тылынан хаҥарар эбиккин. Олох ыраастык сахалыы аҥараҕын, ол антан наһаа үөрдүм. Кыратык Маннык биир быыс тыллар Баһанайбын диэн Хада көстүбэт да Быыс тыллар бааллар, но ону көннөрүөхүн баҕараҕын. Бу ол онтон наһаа үөрдүм. Тон хомойобун диэбэппин гынан баран билигин үксүбүт нуччалыы хахалыы хаҥарабыт дии, ону мин тылы үйэтитиэхпин баҕарабын. Онно бу проект онно көмө буолуо дии саныыбын. Барыгытыгар махтал, хамаандаҕа уолаттарга эһиэхэ махтал. Уонна элбэх ыалдьыт кэллин, уонна элбэх просмотрдаах буоллун. Дом. Махтал. Покаларын. Hey, доропчики күндү көрөөччүлэр, бу кими сахалыы видео подкастпытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Мария Михалева, Макино. Привет! Привет! Махтал, ыалдьыттыы кэлбиккэр. Эйиэхэ махтал. Чэ уонна ханнык баҕара кэпсэтии, иһин биир уонна билсиһиттэн хаҕалынар дии. Уну бэйэҥ ханна төрөөбүккүнүй, ханна улааппыккыный, ол туһунан кэпсиэҥ дуо? Дьэрэ, мин аатым Маша, Хүрбалта саастаахпын. Дьокуускай куоракка Олоҥхо театрыгар үлэлиибин. Бэйэм Үөһээ Дьааҥыттан төрүттээхпин. Борнук диэн кыракый дэриэбинэттэн сылдьабын. Хоту дойдуттан төрүттээхпин. Киһилээх хайатын институтун буолуо дии. Истэн. Ол мин дойдум саамай бастыҥ киэргэлэ буолар. Уонна полюс холода. Хаамый тымныы чыпчаалтан сылдьабын. Хас маннык нэһилиэнньэлээх тугуй дэриэбинэний? Ой, ону куттанабын этэрбин. Аатын дэриэбинэм диэ билигин 500 чээ, 600 чээ киһилээх буолуо. Уонна оскуолаар киириэххэ хайдах? Бастакы кылаастан төрдүс кылааска дылы дэриэбинэҕэ үөрэммитим Бурнукка. Ол кэнниттэн төрдүс кылааһы бүтэрэрбэр ийэм миигин оҕо эрдэхпиттэн ыллыыр этим икки аспыттан. Онно ырыаҕа уһуйаары кини бу Дьааҥы улууһугар Верхоянскай куоратка музыкальный школа баар этэ. Ол онно консерваторияттан уһуйааччылар кэлбиттэрэ. Дьэ ол онно тутатына миигин төрдүһү бүтэрдим даҕаны рюкзакпын кэтэрдэн бараннар Верхоянскай куоракка ыыппыттара музыкальный школаҕа үөрэттэрээри. Ол аата мин бэһис класстан оскуоланы бүтэриэхпэр дылы Верхоянскай куоракка музыкальный школаҕа уонна гимназияҕа үөрэммитим. Туора спорт көрүҥүнэн иин дьарыктанааччыҥ дуу? Суох. Спорт диэн олох оҕо эрдэхпиттэн суох. Мин олох творческай киһибин. Оҕо эрдэхпиттэн ыллыыр этим эппитим курдук, бэһэбин элбэх араас көрүҥҥэ холонон көрбүтүм. Уруһуйдуур этим, музыкальный школаҕа сылдьан эрэ. Уонна өссө үҥкүүлүү сылдьыбытым. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан үргүлдьү маннык туохтаах этибит. Телестудиялаах этибит. Аха, телестудияҕа буоллаҕына бэһис класстан уһуйулла эмиэ киирбитим, музыкальнай оскуолаҕа курдук. Уонна сэттис класстан 11-и бүтэриэхпэр дылы НВК иһинэн үлэлиир Сэргэлээх диэн студия баар этэ манна куоракка. Ол студия иһинэн тэттик киинэлэри таһаарар Күлүмэн диэн проекка НВК-ҕа үлэлээбитим, уһуллубутум, оҕо эрдэхпиттэн киинэҕэ уһуллабын. Көрөөччүмэ онно тухан НВК күлүмэн диэн аха күлүмэҥҥэ киинэлэр диэн буолааччы аны олох кииргээн бара билбэтэх да ол күлүмэҥҥэ сылдьаммын аан бастакыбын бу күлүмэҥҥэ республиканскай проекка гимн суруйбутум. Ол былаана алтыс класс оҕото күлүмэн гимн суруйбутум. Но билигин даҕаны тыһыыр, ону элбэх киһи билбэт мин суруйбутум диэн. Тохтоон турар да оччоҕуна ол проект билигин Аһох билигин эмиэ баар быһылаах. Чопчу диэн билбэт эбиппин Бу хотуртааҥҥа дылы баар этэ. Холобура, дойдубар бардахпынан ВК көрдөхпүнэ наар күлүмэн били тыһааччы уһуллубут урукку кинилэр биэтин көстөн аһааччылар. КВН иин онньуһун дьуотааҥ да. О, мин быллан олох бэйэбин дьиҥинэ бэйэм артыыспын билигин да. Эрээри оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммын артыыстар, артыыскалар диэн олох уһулуччу кып-кырыһыабай дьон булуохтаах дии этим тоҕо эрэ сэп. Онон мин буллаҕына оннук дьүһүнэн дьүһүммүнэн бодобунан хоччу үчүгэйи хоохпун, ол аата мин режиссер буолуохпун сөп эбит дии саныыр этим. Онон оскуолаҕа НВК хамаандатыгар туох этим тэрийээччи, бу маннык били командирдара булааччыбын. Аха, сценарийдарын хуруйан биэрэбин, идея биэрэбин, ону бэйэм биирдэ даҕаны оннук тахсан кыттыбатаҕым, эрээри толкуйдааччым, мозговой штурм этим. Кыра киэрдэхиттэн артыыска буолуом диэҥҥин оччо баҕа санаалаах этиҥ да? Аха, оттон артыыс буолбакка режиссер диир этим хэп, ол били бэйэм внешний, нуччалыы эттэхпинэ внешний данныйдарбыттан тохтооммун режиссер буолуом этэ дии саныыр этим. Уонна наһаа дьикти туох диэн баар эбит. Куйаар ситимэ диэн, не куйаар ситимэ, нууччалыы эттэххэ вселенная диэн баар эбит дии. Киһи баҕа санаата туолар туоларын оҕо сылдьан билбитим. Онно улаана ийэм аан маҥнайгы күлүмэн дискатын атыыласпыта. Алтыс класска үөрэнэ сырыттахпына, бэһискэ үөрэнэ сырыттахпына. Ол онно хайыы бу хаха оҕолоро наһаа үчүгдүк оонньуулар эбит дии диэмин били DVD баар буолааччы батта. Ол онно көрөн бараммын тыый бу мин маннык Оҕолору кытары кинилэргэ идея биэриэм этэ, бу маннык киинэни бэйэм уһулуом этэ, сценарийдыам этэ диэн ыра санаалаабытым, баҕа санаалаабытым. Онно как раз туохха оҕо телестудиятыгар уһуйулла сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһин миэхэ оннук идея киирбитэ. Онно ол дьыл биир ый буолан баран биһиэхэ НВК директора Андросов, Иван Андросов быһалаах кини кэлэ сылдьыбыта уонна икки путевка бэлэхтээбит этэ бу күлүмэн проекка. Ону биир кыыс телестудияҕа дьарыктанар кыыс ыалдьан хаалан барбатаҕа, ону ол путевка миэхэ түбэһэн хаалбыта эмискэ. Уонна ол киинэҕэ ол DVD дисканнан көрбүт оҕолорбун илэ көрсөн бэйэм ол же сайын ол оҕолору кытары бииргэ үлэлээн саҕалаабытым. Уһуллаан, кинилэргэ сценарий толкуйдаан, ол курдук баҕа санаам наһаа түргэнник туолбута. Уонна дьэ бу дьиҥнээхтии маннык иэйэн-куойан туран бу творческай эйгэҕэ улаатан бараммын олохпун хитимниэн диэн чоччу чопчу билэр этим. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран устудьуонныйгаларгар биир эрэ чоҕуна үөрэххэ туохум тарсыбытым Аны онно биир наһаа интэриэһинэй наһаа интэриэһинэй интэриэһинэй суох көннөрү биир маннык туох баар момент тихонычылы да. Ийэм буоллаҕына, дьонум бары учителлар, династия учителей. Ону миигин эмиэ учитель оҥоруохтарын баҕарбыттара. Ону СУФУга алта докумуоммуттан биэс докумуону туттараммын, биэс үөрэххэ киирбитим. Иакын үс салаатыгар уонна ФЛФ-га киирбитим. Хас салааҕа? Икки салааҕа киирбитим, туттарбытым. Уонна аттестаппын ханна биэрэрбин толкуйдуу сылдьар этим. Аны ол дьыл буоллаҕына эмиэ дьылҕа курдук ийэм абитуралыырбар кэлсибэтэҕэ. Дьиҥинэ олох хоту дойдуттан кэлэбиппит дии. Дьокуускай куоракка кэлэрбитигэр биһиэхэ улахан олох событие курдук буолар. Ол иһин буоллаҕына наһаа долгуйбутум оҕотоон кэлэрбин, уонна эмиэ шанс курдук буолбута миэхэ. Агики Агикига артыыс үөрэҕэр туох баар диэн буолла. Үөрэх кыһатыгар миэстэ бөҕөтө арыллыбыт диэн иһиттим. Мын сарафанное радио көннөрү. Аны ол сытаммын түүл түүбүн, түүллээх баҕайым бэйэм урдуруккуттан. Ону түүһүт тахпына буоллаҕына Аржанка болоссата көстөр, ону Аржанкаҕа булан уп-улахан муш маҕан көтөр сылдьар. Ону ол түүрбэр көрөбүн, дьиҥнээхтии буотах. Ону ол көтөрү арай өҥөйөн көрбүтүм буоллаҕына, маннык уп-уһун хап-хара суһуохтаах дьахтар сирэйдээх көтөр этэ. Уонна интэриэһинэй баайтык бу манан Саха театр турар, бу манан мин үөрэҕим кыһата АГИКИ турар, ол онно наһаа үчүгдүк маннык киирэн хаалар ол чычаах. Ону бу мээнэ түүл буолбатах быһыылаах АГИКИ диэн үөрэх баар дии маннык барахсан иһин удумаҕалатан билэр этим. Онно биир дьүөгэбэр ол дьиэ снимайдаан олорбуппут ол сайын. Ону ол дьүөгэбэр этэбин миигин кытта баһааста басса сылдьыы диибин. Олох отоҕун иин барбааппын кыбыстаммын, ону бараммын дөкүмүөммүн биэрдим. Буолаары буолан миэнэ хассыын күнүгэр экзамен саҕаланар эбит. Аны ийэбэр былаан тэбин ФЛФ-га аттестаппын туттардым диибин. Дьиҥнээхтик туттарбытым бараммын уонна били көҥүллүк сылдьабын. Дьэ туох абитура кэмэ бүттэ диэбит курдук наһаа дьүөрэ көтөһөртахпына күһүөрэ этэ. Уонна икки творческай экзамены 100 баллга туттарсаммын актерскайга киирэн хаалбытым. Аны ол онно этэбин уһуйааччыларым олороллор этэ. Кастинг курдук буолар бэйэтэ. Хас биирдии оҕолор киирэллэр. Ону холобура ЕГЭ баалыттан таһынан эн өссө ыллыыргын, үҥкүүлүүргүн, уопсайынан тугу сатыыргын барытын көрдөрүөхтээххин. Ол онно киирбиппэр буолаан этэбин мин билэбин, мин артыыс буолуохпун баҕарбаппын, манна режиссер үөрэҕэ баар дуу, онтон артыыс үөрэҕин бүтэрдэхпинэ режиссерга салгыы барыахпын сөп дуу дии олох туоһу бөҕөнү туоһулаһан ол курдук киирэн хаалбытым. Уонна түөрт сыл ситиһиилээхтик оттон үөрэнэн билигин Олоҥхо театрыгар үлэлии сылдьабын. Онтон хаамай өйдөнөн хаалбыт студенныгы дьон түгэниҥ туох буолар Оннук түгэн элбэх буоллаҕа дии. Хаамай өйдөнөн хаалбыт диэ. Саамай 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 өйдөнөн хаалбыт. Оннук түгэннэр элбэхтэр. Гынан баран биири маннык биири чопчу диэн кырдьык билбэт эбиппин. Кэпсэтэн иһиэххэ салгыы онтон кэлиэҕэ баҕар өйбөр. Онтон Олоҥхо театрыгар билигин үлэлии хамныы сылдьаҕын Ону Олоҥхо театрын туһунан биһиэхэ оннук көрөөччүлэргэ оннук сырдатыаҥ дуо? Дьэ, Олоҥхо театра диэн олох ураты астык, мин бэйэм олох күүстээх фанат буолабын. Уонна миэхэ улахан нууччалыы эттэххэ чиэс буолар. Бу маннык театрга үлэлии сылдьарбыттан һэп. Ото олоҥхо биллэн турар биһиги саха омукка шедеврбыт буолар. Уонна били өссө ситэ арыллыбатах баараҕай баайбыт буолар буоллаҕа дии. Ону мин былаана бэйэм оҕо эрдэхпиттэн фольклорга үктэниэхчэ буола-буола үктэммэт этим. Холобура ыллыыбын, үҥкүүлүүбүн уонна өссө бириэмэ буламмын хомуска эн сылдьаһатаабытым уонна быраҕан биэрэр этим. Хатыр мин батыһар этэһим биир. Онтон АГИКИга биһиэхэ тойук диэн предмет баар этэ. Олох туспа тойук диэн онно Степанида Борисова биһиги уһуйааччыбыт биллэр Сахабыт сирин биллэр артыыската уһуйааччылаах тойук диэн предмет баар этэ. Ол онно дьарыктаммытым. Уонна испэр кыып-кырачаан маннык эрэл кыыма баар этэ. Били үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт, бары театрдарынан барыахтаахпыт, көтүөхтээхпит диye курдук. Ону мин испэр наһаа ыра санаалыыр баҕарар этим. Олох Олоҥхо театрыгар арай киирэн хаалам диэн. Тоҕо диэтэр мин оҕо эрдэхпиттэн ыллыыр буоллаҕым дии. Ол гынан баран миэнэ вокальнай көрүҥ. Хаһан даҕаны эрдэ бу АГИКИ иннинэ олох маны туран эрэ сыанаҕа тойуктаабатах, чабырҕахтаабатах оҕобун. Но иһин биир кып-кырачаан эрэл кыыма баар этэ уонна эмиэ кастинг буолар буолла. Дьэ ол кастиҥҥа иһиттим, истибэтим диэтим даҕаны олох хорсун санаабын киллэрэн тураммын, биһиги курстан алта оҕо талыллан бу театрга үлэлии киирбиппит. Олоҥхо театра буоллаҕына, биллэн турар, олоҥхону туруорар. Биһиги атын театрдартан уратыбыт диэн холобура исполнение өттүн ылар буоллахпытына, биһиги көннөрү саҥанан кэпсэппэппит, барыта тойугунан буолар. Ону билигин наһаа үөрэбин, бэйэбит көрөөччүлэрдээх буолан эрэбит. Ону бу сабыс-саҥа арыллыбыт театр буолар буоллаҕа дии. Кини буоллаҕына холобура Саха театр базатыттан Андрей Савич уонна биһиги уһуйааччыбыт Степанида Борисова кинилэр кэргэнниилэр. Уонна кинилэр бу бээлэрин оҕолоро бээлэрин театрдара буолар. Ол эбэтэр на базе Саха театра диэбит курдук буоллаҕа дии. Ол иһин бу саҥа театрга, эдэр театрга үлэлии сылдьарбыттан олуһун диэн үөрэбин, астынабын, кайфтыыбын уонна биһиэхэ предел диэн суох. Холобура, биһиги театрбыт артыыһа кыанар буолуохтаах, ыллыыр буолуохтаах, аны туран холобура күөмэйин баран хаалбатын курдук гына этин-сиинин барытын көрүнэ сылдьар артыыс буолар сөп. Аны туран кини олоҥхолуур буолуохтаах. Бу фольклору иһин биир маннык бэйэтэ билэр буолуохтаах ис-иһиттэн киирэн. Ол иһин бэйэтэ маннык ураты интэриэһинэй баҕайы театрдаахпытыттан үөрэбин. Ону билигин дьиэбит тутулла турар туспа. Пока туохха баарбыт ДК Кулаковского базалынан сылдьабыт. Хас театр баарый? Манна Дьокуускайга дуу Хахайрыгар дуу? Это Хахайр, это Дьокуускай. Дьокуускайга холобура Үүнэр көлүөнэ театра бар, Саха театра бар, Олоҥхо театра бар, Нуучча театра бар, театр танца бар, кыра норуоттар театрдара бар, били Гулун на базе Гулун. Уонна Сибиир умуннум баһалаах. Сэттэ театр баар курдук өйдүүбүн сөп, мин алтаны ааттаатым. Билэритин дуэн? Хаух. Холобура мин ити эйгэттэн иин олоҕураах киһибин. Интириэһинэй баҕайы инники хас туох. Онтон холобура һин биир спектакль көрдөрө ди. Онно төһө бэлэмнэнэҕитии биир спектакльга игин. Холобура биһиги театрбыт феноменальный буолан бу бэлэмнэнэрбит эмиэ өр буолар сөп. Тоҕо диэтэр билэппитим курдук көннөрү бу маннык режиссер мизансцена туруорда, биһиэхэ барытын быһаарда, читка буолла. Ол кэнтэн биһиги хас биирдии тойукпутун барытын матыктыахпытын наада. Ол эбэтэр була мелодия нуччалаттаха толкуйдуохха наада. Тылынан буолбатах буллаа дии. Ол иһин буллааны бириэмэтэ биллэн турар уһаан иһэр. Аны дьиэбит уоппут билин ДК Кулаковского полностью биһинэ буолбатах буолан, били сыана көстөн испэт сороҕор. Ол иһин биһиэхэ билигин уустук, ону холобура бириэмэтинэн ылан көрдөххө, хыл аҥара хыл курдук турар биир испиктээкил. Ону биһи испиктээкиллэрбит барыта үрдүк таһымнаах, качественный үлэ буолар. Хаста даҕаны биллэр театральнай фестивальга кытта сылдьыбыппыт, Кыһыл көмүс мааска диэҥҥэ. Холобур, онно мээнэ спектакльлэр түбэспэттэр, мээнэ диэн буолбатах. Онно били нууччалар эттэххэ редко можно попасть. Онно мин киэн туттабын, биһи театрбыт хаста даҕаны онно бара сылдьыбыппыт. Вот мин бэйэм бэһис сылбын үлэлии сылдьар буоллаҕым дии. Бу сыллар тухары холобура түбүс түргэнник оҥоһуллубут спектакль диэн биһиэхэ суох этэ. Һин биир өр буһар-хатар. Онтон хаамый сөбүлээн оонньообут оруолуҥ? Саамай сөбүлээн оонньообут оруолум буоллаҕына Степанида Борисова туруоруутугар «Удаҕан кыргыттар» диэн спектакль баар. Наһаа үчүгэй. Минималистичнай, ураты уонна аан бастакы бу Олоҥхо театрыгар үлэлии киирбиппэр миэхэ Айгыр удаҕан оруолун биэрбиттэрэ. Көрдиэннэр, онно холобура мин бу оруолга аан бастакы театрга киирэн баран оонньообут оруолум сүрүн героиня буолар. Сүрүн героинялартан биирдэстэрэ Айгыр удаҕаны оонньоотоҕум дии. Ол иһин миэхэ кини били бастакы буолан буолуо. Онно туран аан бастакы студенныыр дьон көрбүт спектаклим эмиэ удаҕан кыргыттар этэ. Аны ол же спектакльгэ миигин туох киллэрдэхтэрэ дии, кастиннааннар киллэрдэхтэрэ дии. Ол иһин наһаа дьикти. Маннык хайдах эрэ били эттэммит испиктээкилим буолбут буолан, кини миэхэ били туох саамай күндү, уонна саамай бастыҥ буолар күн бүгүҥҥэ дылы. Удаҕан оруолун оонньообутум башы дьиҥнээх дүҥүр ылан тутан туран, ол иһин били миэхэ барыта били саҥа, барыта бастакы буолан били өйдөнөн хаалан хаалбыт. А так мин биир даҕаны спектакльга театрга үктэнэн көрөлүгэ эппинне. Тый. Мин эйин ыҥырабын оччотугар. Махтал ыҥырар. Оны съемочный хамаанда оҕолорун ыҥырыаҕым. Баран көрүөхпүт. Махтал. Ода ханаҕын этэр. Наһаа үчүгэй Мин круг атынан ырааһабын. Уонна круг маннык туохтар афишалар энэн турар бубаачылар де. То пока оннук сахам кэлэлигэ эбитэ дуу, хаддаҕа эбитэ дуу, пока оннук ата интириһиргээччим. Маннык туохтар афишаларга энди тахсааччылар де. Гынан бараммын олох атахпынан үктэнэн көрөлүк эбиппин. Аанын онно арыллар Аха, ааным онно арыллар. Ырааппыт ол, это ырааппыт ол кинотеатрга киинэрэ көрө барыаҕым дии курдук уонна оннуктарга эн олох хадьыба диэппин дии. Дьэ хадьан көрөр олох искусство уратын ураты таһыма буолар. Уонна киинэҕэ Дьэ киинэҕэ киирэр дии киинэ киириэх аха. Ити киинэ миэхэ быдан чугас. Холобура, театр уонна театрга уонна киинэҕэ оонньуур артыыс диэн иһин биир атын-атында. Холобура, киинэҕэ көрдөхпүтүнэ, ким баҕар уһуллуон сөп. Бу дьиҥнээх олоххо холобура биһи хайдах тутта-хапта сылдьарбытынан, биһи хайдах хаҥарарбытынан киирэр буоллахпыт дии, ол гынан баран бэйэтин эмиэ туспа ыарахаттардаах. Онтон театрга буоллаҕына, биһиги театрбытыгар да Олоҥхо театрыгар хас биирдии хамнанын, саҥарарын, ыллыырын-туойарын олох ураты бэйэтэ били искусство үрдүк таһыма диэбит курдук. Ол иһин былаана били хороҕор этэллэр театр артыыстарыгар маннык киинэҕэ уһулларга ыарахан диэбит курдук. Аһара били театрдаан биһиэхтэрин сөп диэн этээччилэр. Ол гынан баран миэхэ оннук суох. Холобура киинэҕэ оонньуурбун эмиэ туохтук ылынабын, судургутук ылынабын, боростуойдук. Эрээри киинэҕэ оонньуурбун олох наһаа астынабын. Онно тоҕо диэтэр оҕо эрдэхпиттэн били күлүмэҥҥэ оонньообут иһин буолан камера миэхэ чугас диэтэхпинэ сыспатым буолуо. Хас киинэҕэ уһулуннуҥ? Уһулуннум диэ. Аан маҥнайгы проегым Бэйбэрикээн маҥнайгы чааһа Константин Тимофеев режиссердаах иккис кино эмиэ Бэйбэрикээн иккис чааһа буолар. Иккис чааһа бу соторутааҕыта аҕай хонуктааҕыта премьералаабыта. Онтон үһүс киинэм бу иккистээн премьералаары турар, саҥаттаан премьералаары турар Агент Мамба иккис чааһыгар Трупак диэн хартыынаҕа уһуллубутум. Ол кэннэ биир фестивальнай киинэҕэ уһуллубутум. Ларри Яковлев киинэтигэр кылгас тэттик таксист диэн маннык туох диэххэ артхауснай соҕус киинэ уһуллубутум. Онус кэнниттэн буоллаҕына Лоокут уонна Ньургуһун бэһис киинэм буоллар. Бүгүн премьераланыахтаата да дьигинэн былаан быһыытынан. Былаан быһыытынан бүгүн кулун тутар 31 күнүгэр күн сирин көрүөхтээх этэ. Хомойбоппут күһүн тахсыаҕа диэн эрэнэбит. Оннук ордук буолуо. Онтон Аһам сөбүлээн оонньообут оруолум. Онно бэҕэр чугас. Оруолларбын барыларын сөбүлүүбүн. Интириэһинэй диэн героиняларым ааттара кэрэ баҕайылар бары. Таяна Куо Бэйбэрикээҥҥэ холобура агент Мамбо Трупа крутой баҕа киинэ диэ. Ол гынан баран мин героиням олох сибэкки курдук Сахая диэн ааттаах. Онтон туохха холобура Лоокутун Ньургуһуҥҥа Ньургуһун диэн ааттаах. Ол иһин барыларын сөбүлүүбүн. Даже ааттарын сөбүлүүбүн диэхэ дуу. Маннык ордурҕатар оруолум суох. Барыларыгар биир тэҥэ сыһыаннаабын, ол гынан баран хас биирдии оруолум бэйэ-бэйэтигэр майгыннаспат. Ураты гынан оҥоро Онтон ити Бэйбэрикээнтэн холобура агент маан болох атын жанрдаах киинэ дии. Жанра да атын, туга да атын диэбит курдук да. Онно хайдах талбыттара эйигин, хайдах кастинг ааспытыҥ дуу, хайдаҕый дуу? Ханнык хартыына? Туохха? Агент Мамба Трупакка. Агент Мамба Трупакка мин билэрбинэн эрдэ хас да кыыс кастинана сылдьыбыт этэ. Пандемия бириэмэтэ этэ, онно онлайн кастинг буолбут үһү. Мин ону билбэппин. Ону мин кастиҥҥа кэлээр диэбиттэрэ, бииргэ үөрэнэр биир кыыспын кытары ыҥырбыттара. Ровно төрөөбүт күммэр заявка кэлбитэ. Степа Порядин эрийбитэ, төрөөбүт күнүм буолаары турдаҕына, мин эйигин туохха проекка көрүөхпүн баҕарабын, кастиҥҥа кэлиэн дуу диэбитэ. Үөрүүнү кытары сөбүлэстэҕим дии, олох төрөөбүт күммэр бэлэх курдук этэ. Ону эмиэ хайаабытым. Сүрэхпинэн сэрэйбитим, бу чахчы оруол оонньоору гынным быһыылаах диэн. Ону тиийбиппэр, сценарий көрбүппэр Маша Михалева диэн суруктаах этэ. Ол аата ону наһаа астыммытым, аһаа, миигин эрдэттэн көрбүттэр эбит диэммин. Эрээри кинилэр эрдэ, холобура, Бэйбэрикээҥҥэ уһулла сылдьыбыппын иһин билбэттэр этэ. Хайдах миигин булбуттарын бэйэлэрэ да маннык чопчу эппэттэр холобура. Бу маннык ханна эрэ эйигин көрбүппүт, театрга көрбүппүт иһин диэбэтэхтэрэ. Уонна долгуйбутум аҕай тоҕойтор били жанра даҕаны атын, ааттаах артыыстары кытары оонньоотоҕум дии холобура эрдэ. Онньу сылдьыбыт Альберт Ноговицын холобура да сүрүн оруолу оонньообут артыыс кини холобура элбэх кинилээх буолаа дии. Ол иннинэ ол иһин опыттаах артыыстары кытта оонньуурбуттан маннык үчүгэйдик долгуйбутум. Уонна билбитим бу кэнниттэн мин тон кыратык олоҕум уларыйа диэн билэр этим, өссө опыт ылыам диэн билэр этим, уонна оннук буолбута диэххэ наада. Олох агент мамба хаҕана туох этэ Тулам барыта уларыйан хаалбыта, оруолбар киирэрбэр мин икки ый курдук настройкаланан киирбитим. Ыарахан да оруолга киирэр. Онтон холобура информационнай полеҕын нуччалыы эттэххэ кыратык маннык кыччатабын уонна бу Сахаайа сценарийын ааҕа-ааҕабын холобура бу кыыска сөптөөх бу Бу мин Маша, Маша Михалева Сахаайа буолан хаалыахтаахпын. Ол иһин мин Сахаайа олоҕуттан түгэннэри бэйэм олохпор маннык аҕалар этим. Таҥаспар тиийэ, толкуйдуурбар тиийэ, саҥарарбар тиийэ. Үһүс чааһа тахсар дуу күүтэбит дуо ону? Үһүс чааһын күүтэргит буолуоҕа, режиссербут оннук былаанныыр этэ. Эрээр ол сылан араат диэн эппитэ. Билигин хайдаҕын билбэппин, туох да диэн албынныахпын баҕарбаппын, но бэйэм эмиэ кэтэһэбин. Үһүс чааһа тахсар эбитэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Туох баайдык бүппүтэ дии эмиэ маннык халҕыы тахсыаҕа оннук туоҕунан хартын хартыынан мин хартыына тахсыаҕа дии саныыбын. Маннык туох үчүгэйдик хайаабыта дьитикинэ көрөөччү тугун биһирэбилин ылбыта. Ол иһин үһүс чааһа тахсыа диэн олох эрэллээхпин. Онтон Алексей Амбросьев Антон хыыспап буоллахпына дуу хаһан эрэ маннык новостига аахтым баһылааҕа Хаамый элбэх кассовый сбор ылбыт агент баама бастакы чааһа этэ дуу? Аха, бастакы чааһа быһылаах. Икки эмиэ онно хаалсыбат, даже элбэх дуу. Ону эмиэ албынныахпын баҕарбаппын, ол иһин информацияны чүдү билбэппин. Эрээри кассовый сборунан үрдүгүн билэбин. Хата ким биир ханнык даҕаны хахлыы киинэлэргэ маннык ким биир комедия жанрдаах киинэлэр ордук дьон биһирэбилин ылаллар быһалаах дии. Хахлыы киинэлэргэ. Комедия буоллаҕына саамай уустук жанр буолар. Бу манна холобура сыыһа холобура сыыһа диэн буолбакка көрөөччү өйдөөбөт гына шуткалаатаххына эн юморын көрөөччүнү кытары сөп түбэспэт универсальный юмор буолбатах буоллаҕына провальный буолан хаалыан сөп. Мин санаабар, саамай уустук жанр бу туох буолар, комедия буолар. Киһини күллэрэр быдан ыарахан. Хайдах баары ытатыахха сөп дии саныыбын холобура. Ол любой киһиэхэ маны чугас дии саныыбын сөп. Киһи хараҕын уутун аҕалыахха сөп. Онтон бу күллэрэр диэн, тем более дьон бары араас юмордаах буолар буоллаҕа дии. Ол иһин бу холобура агент Мамба да хартыынаны ылан көрдөххө, Олох маладьыастар дии саныыбын, сценарий суруйбут хамаандата бары артыыстарга тиийэ буллаҕа дии. Как раз таки онно артыыстар бары бу юморы бэйэлэриттэн элбэҕи эбэн биэрэллэр. Сценарийга оннук хуоҕун даҕаны баар оҥороллор. Ол иһин бу туох диэхпин баҕарабын, олох үрдүк таһым. Холобур, бу киинэни ылан көрдөххө. Уонна уопсайынан даҕаны комедия театрга даҕаны да күлүүлээх спектакли олох табыахха наада. Көрөөччү күллүн гына. Уустук жанр. Онтон тас дойду ханнык эмит холуһунаан биир киинэҕэ оннук уһуллар бааһанаалаахын дуу? Ханнык эмит артыыһы кытары? Ол былаана тоох бу Макина диэн никтаахпын это ник буолду. Тоҕо маннык никкар киириэххэ. Аха, ник бар киириэххэ. Элбэх киһи ыйытар, оно ыһыалай пост диэн хоруйбуту миин кыра блокпар. Ону ким даҕаны маннык иһин бир ыйыта тураллар хэп. Тоҕо Макина диэҥиний, та Маша диэҥҥэ хорохтор Маша диэнтэн маны хибээс улбаттар быһалаах. Ол маннык этэ. Мин оскуолаҕа бэһис, алты, сэттис кылаастарга үөрэнэр эрдэхпинэ Наруто кэлбитэ, корейскай драмалар кэлбиттэрэ, онно «Цветочки после ягод» диэн японскай уонна корейскай икки варианнаах драма баар буолбута. Ол онно улаан сүрүн героинятын аата Макина диэн. Ону мин оскуолаҕа сылдьан футболлааччыбын. Оннаар уол табаарыстардаах буолааччыбын. Уолаттары кытары быдан били маны чугастык алтыһааччыбын. Ону биир чугас дьүөгэм буоллаҕына, ол драманы иккиэн көрөр этибит. Онно бу драмаҕа героиня эмиэ уолаттары кытары доҕордоһор, кыргыттары кытары наһаа тапсыбат эн курдук кыыс эбит Макина диэн эйиин ааттыам диэбитэ. Алтыс кылааска, ол алтыс кылаастан миигин чугастык билэр дьоннор бары Макина диэн ааттааччылар. Онтон институкка үөрэнэ кэлбиппэр ол аатым умнуллуо дии санаабытым. Төрөөбүт күммүн оҥордум. Төрөөбүт күммэр дьол саамай чугас дьүөгэбин ыҥырдым. Ону кини барыларыгар кэпсээбит дуу, истэн биспиттэр дуу, аны курсум оҕолоро бары никтиир буолбуттар. Аны театрга билинэмин никтииллэр. Уонна сорохтор бу блокпутта аньын көрөннөр Маша диэн ааттаах диэн билбэттэр даҕаны быһыылаах. Мин мин курдук ударениетин сыыһа туруорар дьоннор бааллар дуу? Бастаан хайыырбар ударение Макино диэбин. Ата бары Макино дииллэр. Макино О букватыгар Макино дииллэр сорохтор. Ол онно булаан героинятын ата Макина Цукуши диэн. Ол иһин булаан ударениета Макина диэн. Дьиһаныыбын баҕар оннук буолбатаҕа буолуоҕа. Аны булаана бу аат наһаа дьикти арабскайдыы Макин диэн аат баар быһыылаах. Аһа. Ону улаана бу аатын булааны ис хоһооно дьону үөрэтэр, маннык туох дьону үөрэттэр, дьоҥҥо сүбэ биэрэр киһи диэн эбит суолтата. Ону бу ааты маннык миэхэ киириэҕиттэн хайдах эрэ ол оннук халгыннар кэлэн бараллар. Ол аата аат диэн наһаа күүстээх быһыылаах. Ол гынан баран кэлин мин бэйэбэр сахалыы ааты ылыныам этэ. Мин эмиэ такуйдуубун. Да? Үчүгэй баҕайы буолла уонна били өбүгэлэрбитигэр чугас буолуохпут уонна билигин хайда эрэ хитэн эрэбин быһыылаах. Урут эс хайдах Машаттан атын аат ылыныахпын инньэ этим. Тым билигин бэтим. Туох диэни кэпсээн испитэ тас дойду ханнык артыыһын кытары диэн А, вот. халыйан хаалбыт. Ол ол дораманы мин бэйэм мин фанаттыыр этим. Бу цветочки после ягод. Уонна испэр быллааны били хас биирдии дорама көрөр кыыска били туох баара боло. Маннык туох диэххэй кыракый мечта мин бу маннык киинэҕэ уһулла ото элбэх киһи киинэҕэ уһуллан көрүөн баҕарар дии ону мин улаатан бараммын бу Японияҕа бараммын бу Дамиодзыны оонньообут артыыһы кытары көрсүөхпүн баҕарабын диэн кып-кырачаан ыра санаалаах этим кинилэри кытта буолуо уонна оннук холобура атын тас дойду артыыстарын кытары маннык ким эрэ кытары билсиһиэм алтыһыам диэн хоох ол оҕо эрэ сылдьан кыракый баҕа санаа баар этэ. Билин оннук баҕарбаппын. Ырыа эмиэ суруйар эбиккин дии. Суруйан. Суруйан ыллыыр эбиккин, клиптаах эбиккин, клиптардаахын ду? Клиптаахпын. Клип, аха, баарын ону көрбүтүм. Ээ, да? Аха, наһаа үчүгэй клип. Махтал. Хааскы ити туохха этэ да? Хааскы халлааҥҥа этэ да? Хаас? Ити күһүн этэ. А, күһүн да. Ити улаана спойлер курдук этиэҕим. Ити киинэ туга буолуохтаах. Туох ост. Аха. Онно булаана ити клип былаана туохтарга кытта сылдьар туохтарга Күрэхтэһии фестиваль. Гран сүйэргэ били кытта сылдьар. Ити киинэ дьигинэ, киинэ ырыата. Ырыаны хуруйарым дии. Оҕордахпыттан хоһооннуур этим эһэбин кытары олорон. Мин эһээ оҕотобун. Ону эһээбин кытары олороммут хоһооннуур этибит. Иккис класстан хоһоон уруйар буолбутум быһыылаах. Онтон оскуолабар гимн хуруйбутум. Бастакыбын. Аһаа, аан бастакыбын оскуолабар хоруйбут эбиппин. Бойдаан кэллим. Онтон иккис гимным буоллаҕына бу күлүмэҥҥэ хоруйбут эбиппин. Ол гимнтэн хаҕалаабыппын диэ курдук дии. Ол иннинэ Полярная звезда күрэххэ лауреат туох диэн булааччыбын. За этот лучшую авторскую песню диэн булааччы. Хим бир кыракый ырыалардаах эбиппин. Онтон улаатан бараммын, институтка үөрэнэ сылдьаммын, маннык гавайскай гитара атласпытым, кыракый укулеле, оны укулеленнэн ырыа таһарабын. Билигин буоллаҕына, уопсай эһэттэр ылаахпын, онтон тахсыбытыттан ити икки эрэ баар. Бииринэн көрбүккүн. Онтон атыттар хаһанын хитэн-хотон киэҥэйгэ Ото бу хаас таһарыахпын наада. Утуһубу таһарыахпын наада. Ол таһардахпына туора атын, ону улахан кэлиэ дии саныыбын. Били кэлэри барытын таһаран иһиэххэ наада. Бириэмэтин хэпкэ тутан. Хэпкэ тутуһан, оччоҕуна били ааннар арыллан иһэллэр, ону өбүгэлэрин көмөлөһөллөр диэн. Оннук ээ. Мин эмиэ кэлин туох диэммин саныыһыдьабын. Бу төбөҕөр туох маннык туохтар кэлэллэр дии. Ханаалар аха ону барытын маннык бириэмэ мүччү туппакка оннук айан тутан таһаара да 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 да. Онтон миэ оннук киирбит ханаалар маннык Онтон көрөбүн чэ неделя буолан баран кимир оннук оҥорбут айбыт туппут курдук буолан хааллар. Көрөҕүн? Ол иһин бириэмэни мүччү туппакка маннык хайаан иһиэххэ наада. Маннык возможность кэллэҕин аайы олох сөбүлэһэн иһиэххэ наада. Аха, кыалларынан оччоҕуна өссө хаҥаттан хаҥа ааннар арыллан иһэллэр. Туоххар киириэххэ СММ блогерство, Инстаграм игин өттүтүгэр аһаана СММ туох хайыгын да эмиэ туспа бэйэҥ СММ буоллаҕына бу маннык хаҕаламмыта. Мин билим блогтаахпын дии. Ол блогум буоллаҕына туох да били маннык информационнай посыла суох, көҥүл, чэпчэки уонна бэйэтэ естественно кэлбит аудиториялаахпын, кыракый, 8 тыһыынча подписчиктаахпын, олорум иһигэр ону-маны кэпсиибин, олохпун көрдөрөбүн. Ол гынан баран били тоҕо эрэ улахан сыаллаах буолбатах. Кэлин баҕар аны инстаграммытын хабан эрэллэр дии. Ну баҕар ВКонтакте буолуо, билбэппин ханнык баҕар платформаҕа усайынан дьоҥҥо туһалаах буолуохпун баҕарар эбиппин, дьонно хитэн эрэбин сөп. Онтон балтараа сыл анараа өттүгэр биир наһаа үчүгэй, биир дойдулааҕым биир дойдулаах кыыс бар Алина Алмазова диэн биллэр СММ менеджерга курстары ыытар кыыска үөрэммитим. Уонна бэйэбин холонон көрбүтүм. Холонон көрбүтүм уонна билигин даҕаны хас да проегы ыламмын ситиһиилээхтик үлэлии сылдьабын. Ол эбэтэр мин буоллаҕына бизнестарга онлайн платформа нөҥүө атылыырга көмөлөһөр киһи буолабын. Оннук профессиялаахпын, это как бы хобби буолар. Хаартыска түһэрэрбин, видеоҕа устарбын, үчүгэйдик барытын маннык таҥарбын, монтажтырбын, олуһун диэн сөбүлүүбүн. Били телестудияҕа эн дьарыктаммыт буолан миэхэ ол урут-уруккуттан баар эбит. Ол иһин идэм диэн буолбакка, больше хобби буолуоҕа. Идэм артыыс буоллаҕым дии. Хобби быһыытынан ысымым диэн наһаа үчүгэй. Уонна били санаабын сааһылыырга, күммүн-дьылбын сааһылыырга тайм-менеджмент баар батта билигин холобура. Ол оннук бириэмэбин аттарарга бу ысымым көмөлөһөр, миэхэ наһаа элбэҕи биэрэр. Бу творческай маннык ыһыллаҕас өйдөөх-санаалаах киһиэхэ, мэник киһиэхэ бу профессия маннык төттөрүтүн гармониялаан, сааһылаан биэрэр. Ол иһин астынабын аҕай. Уонна эмиэ элбэх хаҥааннар ити өттүнэн эмиэ реклама өттүнэн тахсан кэлэн иһиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Уонна туох пост аахпытым. Чөл олоҕу тутуһабын диэн. Ол туһунан ЗОЖ нуучалыы ЗОЖ туһунан диэн. Сирбэлтэ саастаахпын. Бу тухары олох бу YouTube публика иннигэр этэбин. Хаһан даҕаны арыгы, табах, онтон да атыны боруобалаабатаҕым олохпор. Боруобалыам суоҕа даҕаны. Бу буоллаҕына принцип буолар сөп. Саамай күүстээх, күүстээх олохпор принцибым. Ол гынан баран, били бэйэбин полный ЗОЖ диэн аахпаппын. Тойтор полный ЗОЖ билигин көрөрбүнэн холобура систематично дьарыктанар киһи да, системно залга сылдьар киһи, баланс воды иһэр киһи, холобура хөпкө утуйар, хөпкө турар киһи дьиннээхтии ЗОЖ буолара буолуо. Мин былааны холобура талбыт аспын аһыыбын, хороҕор элбэх уу испэппин, холобор хороҕор булаан иэйиим кирдэҕинэ түүнү быһа да утуйуохпун сөп диэбит курдук да. Ол гынан баран бу таба харыга өттүгэр миэхэ күүстээх принцип баар. Онон онтукам сыл аайы били маннык сөллүбэт күүһүрэн иһэр. Өйдөөн иһэбин. Бу сөпкө уолунан сылдьабын диэммин. Уонна миэхэ холобурунан эбэм буолар. Кини уолаан сүттэн алта сааһыгар олорбута уонна хаһан даҕаны оннук тугу даҕаны боруобалаабакка күн сириттэн барбыта. Уонна наһаа үчүгэй туруктаах, наһаа үчүгэй чөл туруктаах киһи этэ. Наһаа үчүгэй киһи этэ. Мин кининэн киэн туттабын уонна бу кини суолуна суолун талбытым. Маҕаһыыннарга диэҥи дьэ обзор игин оҥорор эбиккин дии. Онно ол туһунан. Билигин кэрэ эйгэтигэр үлэлиир дьабын холобура билигин ылан көрдөххө диэ. Флормар диэн Антонина Румянцева уонна Петр Румянцев диэн наһаа үчүгэй урбаанньыттар бааллар. ИП-лар диэ. Кинилэр буоллаҕына биһи Дьокуускай куораппытыгар сэттэ маҕаһыыннаахтар, улаата сэттэ филиаллаахтар. Аата-суола Флормар диэн сотору уларыйыахтаах. Буоллаҕына биһиэхэ кыргыттарга, уолаттарга уходовая, декоративная косметика бизнеһа буолар. Бу манна мин киирэммин, мин бэйэм визажиспын өссө. Китэнчэ 19 сылаахха визажист үөрэҕин бүтэрбитим уонна практикалыыр этим. Билигин бу артыыстарбын краскалыыбын уонна чэ бу ысымыммар туһанаммын эрэ краскалыахпын сөп. Тоҕо диэтэр графигым били ыһыллаҕас, хороҕор спектакль буолар, хороҕор түүҥҥү репетиция буолар. Ону холобура визажист идэтигэр били свайбалаах эн кыргыттар хакаастахтарын сөп. Онтон мин кинилэри бириэмэбин аттарбаккабын кинилэри отменалаан бистэхпинэ холобура дьону түһэн биэриэм диэммин холобура билигин заказ ылбаппын. Ол гынан баран наһаа дьикти бу флормарга косметиканы кытары билигин үлэлии сылдьабын. Ол аата бэйэм мин косметикаҕа быһаарсабын, сатаан кырааскалыыбын, онно кыргыттарга, уолаттарга туһалаах буолаарыбын бу нишаны талбытым. Уонна билигин бу кэрэ эйгэтигэр, холобура, качественный косметика диэн хайдах булуохтааҕын обзордуубун, кэпсиибин да, холобура, боростуой киһиэхэ боростуой тылынан, табыгастаах тылынан быһааран биэрэбин уонна бу страницаны холобура Инстаграм ситимигэр, ВКонтакте ситимигэр, чох куйаар ситимигэр уопсайынан да холобура аудиторияҕа өйдөнөр гына таҥан, оҥорон биэрэбин диэххэ сөп. Онтон хасыыр да бэйэҥ төһөр хомунаҕыный, оннук краскаланаҕыный уонна хасыыр да маннык хайдах күнүҥ маннык хаҕаланнаҕына маннык идеальнай диэҥҥин хайыгыный? Мин бэйэм блин нуччала этэллэр батта сова уонна жаворонок диэн баар дииллэр дии. Мин бэйэм жаворонокпын урут-уруккуттан эрдэ турабын. Холобура, түүнүн иккигэ арай утуйуом дии. Түүн икки тутуйдахпына, хим биир хаса да эттэҕэ туран кэлэбин. Ол биологическай чыһым оннук уһуктар быһалаах. Уонна холобура театрга үлэбит 10-тан 11-тэн хаҕаланар. Ону ол кэм иһигэр мин холобура 3-4 чаас хомунабын. Уһуннук хомунабын. Но краскаланарым түргэн. Билигин били илии миин баран повседневный макияж холобура оҥостор булахпына 15-10 мүнүүтэ буолара буолуо. Өссө наар кылгас буолуо. Онтон холобура мин кинигэ ааҕабын хас да утуйан туран бараммын, зарядкалыахпын сөп баҕардахпына уонна күммүн былаанныыбын олорон эрэммин элбэх били форс-мажорный ситуациялар буолаллар. Холобура бүгүн ханна эрэ барыахтааҕым уһуолум хабыллан хаалар, онтон бүгүн кэлэр эбиккин диэн биһэллэр. Холобура да күн аайы били былааным уларыйа турар. Холобура бэҕэһээ маннык тиэйбит буоллахпына хассыын күнүгэр чопчу барыта маннык буолбат. Уларыйан хаалан эмиэ сөп. Ол иһин хассыдаттан олох ох курдук оҥостобун, бэлэмнэнэбин, былаанныыбын уонна холобур хасса да утуйан турдахпына бэйэбин артыыс да буоламмын буолуо турукка киллэрэрбин сатыыбын настройкаланабын нууччалаттахха ол онно бу үс-икки чааһым миэхэ олох сөп буолар уонна бу күнүм наһаа үчүгдүк ааһар эрдэттэн былааннаннахпына хассырда онтон хойутаан арай турбут буоллахпына да оннук биирдэ эмитэ буолар күнүм барыта ыһыллан хаалыан сөп очо наһаа хомойобун. Дьиэ. Туох туһунан ыйдых хумаарабын? Хайдах киинэлэри бэйэҥ көрөргүн сөбүлүүгүнүй, ханнык ырыа истэҕиний, ханнык кинигэлэри ааҕаргын сөбүлүүгүнүй? Дьэ, дьэ интэриэһинэй ыйытык кэллэ. Мин буоллаҕына ужас көрөрбүн сөбүлүүбүн. Вообще ужас, триллер билбэппин оҕо эрдэхпиттэн. Тоҕо эрэ били маннык адреналин көтөҕүллэр быһыылаах уонна уопсайынан били бэйэм детектив Тифин өттүнэн маннык киинэлэри астынабын, сөбүлүүбүн уонна оҕо эрдэхпинэ биир маннык наһаа дьикти ситуация буолбут. Это ситуация буолла били элбэх идэни баҕараҕын бат оҕо сылдьан дьэ ону биир идэм буллаана туох этэ археолог буолуохпун баҕарар этим. Археолог буолуохпун баҕарар этим уонна маама цифровой маннык туох билэхтээбитэ фотоаппарат. Ол наһыдьаммын били араас уҥуохтары буллахпына хаартыска түһэрэбин. Ону бэйэбиттэн кыра оҕолору кытта доҕордоһор этим. Холобура мин бэйэм бэһис класс булахпына доҕотторум иккисин класстар. Онно сылдьан эрэ мин биирдэ улаана арай киһи илиитин курдугу булан ыллым. Ровно туох була сылдьыбыта биһиэхэ элбэхтик уу кэлээччи, наводнение булааччы. Ону оо киһи илиитин булан ыллым дии-диибин дэлби оҕолор бөҕөлөр мустум. Ону туох эбит тыатааҕы оҕотун уҥуоҕун туга эбит били киһи илиитин курдук буолар эбит. Ол онно мин расследование бөҕөтүн оҥордум. Ол урут-уруккуттан ити детективы, тугу эрэ кистэлэҥи, интэриэһинэйи, уопсайынан кистэлэҥ эйгэни диэхэ да потусторонний өттүн холобура атын эйгэ баарыгар итэҕэйэбин уонна бэйэм детективин олох сөбүлүүр эбиппин оҕо эрдэхпиттэн. Холобура ол түгэни да ылан көрдөххө диэ. Уонна булаан туох буолбута. Биир наһаа дьикти кэпсиэҕим сөп. Ону манна дьоннор хайдах буола дииллэрэ буолуо, но ол түгэни олох на всю жизнь нууччалартан өйдөөн хаалбытым. Төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьабын, эмиэ бэйэбиттэн кыра оҕолору кытары сылдьабын. А, араас араас саастаах оҕолор буолан сылдьыбыппыт. Ону биһиэхэ Дьааҥыга күн киирбэт. Маннык хаҕырыйан эрэ сөп. Хайын күн киирбэт, ол эбэтэр хараҥарбат. Ону ийэм ынах ыыдьар манна аттыбытыгар биһи былаана бу дэриэбинэбит кыракый буллаа дии суолга билсибэттии дьэбит ол ырыттахпытына маннык летающий тарелка көтөн кэлбитэ. Ону урутуркуттан этээччилэр биһиэхэ аппыт хайата диэн баар. Ол кэннигэр туох эрэ необъяснимай тарелкалар түһэр хирдээхтэр диэн. Ону олох хаһан даҕаны харахтаан көрбөтөх дьикти дьоннор бутайдьар булааччылар. Ол омуктар иһин быһалаах кэлэн үөрэтэллэрэ иһин буолуо дуу, билбэппин. Мин ону күн бүгүҥҥэ дылы билиэхпин баҕарабын, но ол кэмҥэ миигин кытары оонньообут, сылдьыспыт оҕолор бары Көрбүттэрэ. көрбүттэрэ. Ону таһынан, ону ааһан өссө ийэм көрбүтэ. Ону мин кыра оҕо сылдьаммын наһаа элбэх ыйытык ыйыппытым киниттэн, бу тоҕо маннык кэлэллэрий ити тугуй диэммин ийэбиттэн. Ийэм, оннооҕор ийэм хатаан эппиэт биэрбэтэҕиттэн ол аата туох эрэ ураты, салгын ураты Эйгэ. Эйгэ ону атын олох баар эбит диэн маннык өйбөр киирэн хаалбыта. Ол иһин те туох буоллун Египет пирамидалара буоллун, инопланетяннар буоллуннар, холобура да, итинник кистэлээнскэй ону манан аһа сөбүлүүбүн. Вот. Онтон кинигэлэргэ киирдэхпитинэ, хоох мистиканы сөбүлээбэппин. Кинигэҕэ буоллаҕына мин конкретно тугу сөбүлүүбүн психология ааҕарбын сөбүлүүбүн холобура бизнес-коуч кинигэлэрин ааҕарбын сөбүлүүбүн но больше психология буолуоҕа маннык курдук художественнай литератураны аахтахпына миэхэ тугу да биэрбэт саныыбын тоҕо эрэ артыыс эрээрибин сөп онтон бу психология буоллун бизнес кинигэлэр буоллуннар мин олохпор бу кинигэни ааҕан бараммын практикаланыахпын сөп буоллаа дии. Онтон тугу буоллаҕына художественнай кинигэттэн чэ баҕар эмоциялыам, баҕар героинялары, геройдары аһынаммын ытыам, соҥуом. Ол эрээри ол миэхэ тугу да биэриэх курдук санаабар. Ол иһин кинигэ өттүгэр оннук. Онтон ырыа өттүгэр мин хит эрэ ырыалары истэбин. Туох эрэ общий маннык тугу хабабын быһалаах халгыны уонна хит буолбут ырыа син биир үчүгэй буолар батта холобура дьэ ким эрэ чисто рок истэбин холобура чисто попса истэбин диир буоллаҕына миэхэ холобура рок буолун туох буолун хит буолар эрэ миэхэ киирэр холобура. Yeah. Онтон бэйэҥ хир астыыргын иҥин төһөбүлүүгүнүй? Ас астыыргын, сир астыыргын. Ас астыырбын сөбүлүүбүн. Ас астыырым миэхэ медитация курдук. Ол гынан баран билиҥҥи графикпынан холобур ас астыһы дьыбаппын. Биир күнүнүттэн аспын астынан биһиэхпин сөп. Хатаннар кыалар буоллаҕына, эмиэ бириэмэбиттэн тутулуктаах холобура постоянно дьиэбэр от души астыыбын ин диэн миэхэ суох, хомойуох иһин. Ол гынан баран били саҥа дьылга буоллун, туох эрэ били киһиэхэ өйгө хаалар бырааһынньыктар булаары гыннахтарына, туох эрэ ураты блюданнан күндүлүөхпүн сөп дьону. Вот, онтон сир астааһын өттүгэр киирдэххэ, биһиэхэ Дьааҥыга сугун үчүгэйдик үүнэр, кыһыл отон баар, ноҕор дэхпиттэн отоннуубун, отоннуурбун наһаа сөбүлүүбүн. Олох хайаан даҕаны принциптаахпын, иһиппин толорон бараммын барыахтаахпын диэн. Бастакы ыйын кылаастан отоннуубун баһылаах. Ону ийэм туохтары кытары ыытан, улахан дьону кытта ыытан биһээччи. Наһаа сөбүлээччибин бэйэм ону. Ону принциптаахпын. Бу толордохпуна быйаҥ буолар, уонна санаабытым барыта туолар диэбит курдук. Онтон техника айанта бэйэҥ сыһыннаахыный? Массыына, матыһыкыл игин. Уол уол оҕолоро кытары улааппытым. Мин бэйэм ийэбэр соҕотох оҕобун. Ол гынан баран двоюроднайдарым миэхэ бииргэ төрөөбүттэр курдуктар. Алталарбыт. Онно бырааттарбын, убайдарбын кытары постоянно холобура велосипед. Маны велосипедтээх аан бастакынан миэхэ велосипед баар буолбута. Аны игире бырааттардаахпын. Бэйэм тэппэт этим. Кинилэр үтэллэр. От точки А до точки Б үтэллэр. Ону халайарбын наһаа билиэртим кыра оҕолору. Ол бырааттарбын этэбин, бу манна эрдьин маҕаһыҥҥа эрдьэллэр, онту төттөрү соһон, ону илдьибэтэхтэринэ оннук хаалан хаалаалабын. Ол курдук велосипедка үөрэммитим, ону хайын оттуу баран хаалбыттарар ким да үппэт киһи, үтэр киһи суох буолбутугар бэйэм үөрэннэҕим диye. Онтон 11 кылаастан быһалаах матасыкыл матасыкыллыыр буолбутум, бэйэм матасыкыллаахпын дойдубар, манна куоракка пока ыыта иликпин, баҕар ыытыаҕым, правабын куоракка туох кэнин туттардахпына, матасыкыл кэнин туттардахпына ыытыаҕым. Онтон билигин бэйэм массыыналаахпын, массыына ыытарбын сөбүлүүбүн, астынабын, наар хатаһалаан тахсабын, массыынаҕа иһин быһаарсабын, матасыкылга иһин быһаарсабын. Туох быһыылаах диэн аабытым. Генетическай память диэн баар быһыылаах сөп. Мин өбүгэлэрим холобура кочевой норуоттар булахтара дии. Мин бэйэм эбээн хааннаахпын, нуучча хааннаахпын, саха хааннаахпын. Ол гынан баран эмээттэр элбэхтэр. Ону булааны кочевой булахтара дии. Кини урутуркуттан көспүт иин омук буолан буолуо олох олор туохтара кэлэр быһыылаах олор иин да. Өбүгэлэрим аһылгыннара кэлэр быһыылаах. Ону мин айанныырбын наһаа үлүмнү олох айаннаа да айаннаа буолабын. Биир сиргэ хатаан олорбот киһибин. Тэһэ маннык ах иһириниин кэрийбиккиний тас дойдуларга тахса сылдьыбыккыный? Тас дойдуларга оннук улаханнык тахса сылдьыбатаҕым, үлэбинэн тахса сылдьыбыппыт. Хаама улахан поездкабыт плана Олоҥхо театрынан миэхэ хаама өйдөнөн хаалбыт туох буолар Грецияҕа бара сылдьыбыппыт. Амфитеатрга баран испиктээкил көрдөрбүппүт Улуу Кудаҥса диэни. Уонна бу театрбытынан элбэхтэ сылдьабыт биһи. Холобура, пандемия иннинэ Россияны Россиянан кэрийбиппит, Саха сирин эмиэ театрбын кытары кэрийбитим. Холобура, бу кэлии барыы өттүгэр үксүгэр театрбын кытары эрэ сылдьыбытым. Онтон сынньанар кэммитигэр мин тутатына дойдубар, хайаларбар Үөһээ Дьааҥыга барабын Верхоянскайга. Уонна туохтарым этэй? Ыйытыктарым, вопростарым түмүктээн эрэллэр. Уонна туох тиэмэн ыйытык хымаарабын эйиттэн. Ой. Бэҕин уона саастааххар игин көрсөрүҥ эбитэ буоллар, оннук туох совет биэриэҥ этэй? Бэйэбэр диэ туохтан да куттаныма диэн сүбэ биэриэм этэ. Аан дойду таһымынан толкуйдаа диэм этэ. Холобура, кыракый бу күннээҕинэн буолбакка, обзоргун улаатыннаран, киэҥник толкуйдаа диэм диэм этэ холобура да. Ол саҕана били эппитим батта диэм или мээнэҕэ эппэппин били возможность көстөн истэҕинэ ылсан, сөбүлэһэн иһиэххэ наада диэн. Холобура, мин 10 саастаах Маша наһаа оннук хорсун билиҥҥи курдук буолбатах этэ. Куттанара, дьулайара наһаа да элбэх буолбатар иһин баар буолуо. Ону холобура, харса суох барытыгар Сылдьан испитэ буоллар, баҕар өссө саҥаттан саҥа элбэх аан арыллыбыт буолуо этэ дии саныыбын. Тонтуга эмит улар тэҥэ этэ дуу? Били бу Суох. билиҥ. Тугу да уларытыам суох этэ, барыта буолуохтааҕа буолар. Уонна туох олохтон кайфтыыбын. Барыта буолуохтааҕа буолар, ону кэмсинэ ыһыртаххына хатаммат буолаа дии. Критиканы интэһэ хайдах ылынаҕыный? Критика эн өттүн Ыараханнык. хейтердар игин. Хейт иин өттүн ыараханнык ылынабын. Тоҕо диэтэр, маннык төбөбөр били маннык суох. Хайдах киһи билбэт киһитин туох буолбут киһитин хаҥырыан сөбүй, сиилиэн сөбүй билбэт киһитин. Арай мин киниэхэ тугу эрэ оҥорбут буоллахпына, баҕар по факту тугу эрэ диэҕин сөп. Онтон бу олох билбэт киһигин маннык хаҥаҕынан киһи тыла ох диэ. Ону холобура эн бэйэҕэр киллэрбэтэххинэ ол туолбат, ол киирбэт. Онтон холобура эн бэйэҕэр ылынар, ол онно тэбис-тэҥҥэ этиһэр, охсуһар буоллаххына ол киирэр диэн өйдүүбүн. Эрээри били бэйэм ранимайбын. Ону үөрэниэхпин наада. Хейтин ылынарга. Нууччалыы эттэххинэ ранимайбын, сахалыы эттэхпинэ уйаҥ дууһалаахпын. Оннооҕор миэхэ бу аҕыйах балтараа тыһыынча подписчиктаах туохха YouTube-ка уонна комментарийдар эмиэ бааллара. Атын онно хейтердер буотах, но били туора өттүнэн иһин биир маннык хуруйаллар. Критика. Аха, критика. Атын мин оннук холобура хай маннык тириим халыҥ диэби курдук. Вау. Отон аһара оннук улахан наһаҥар баппын гынан баран били отоннук туохтаҕын өттүнэн били маннык хаҥараллара хоох диэби курдук буоллаҕа дии. Олор ман олор этэ хайыаҥ этэ маннык гынар курдук буолуо этэ диэ курдук оннук туохтар баар буолааччылар. Түгэннэр. Наһаа түгэннэр баар буолааччылар диэ курдук. Онтон бу эдэр чапулах ти биһиги. Онно эдэр чакка тугу оннук сүбэ-ама биэриэҥ этэй холуора биһиэхэ барыбытыгар? Сүбэ диэ. Онтон эмиэ туохтан да куттанымаҥ диэхпин баҕарабын. Холобура, саамай киһини сиир, өлөрөр, били киһиэхэ бэйэтигэр эрэлэ, бэйэтигэр бэйэтин күүһүгэр итэҕэйбэт буолуу киһини холобура кыаҕын, ону кынатын маннык кырыйар дии саныыбын. Ол иһин Бэйэҕэ итэҕэли күүһүрдүөххэ наада уонна туохтан да куттаммакка иннибит диэки дьулуһан иһиэххэ наада. Билигин аан дойду аһаҕас, онон туһанан, ол онно холобура билигин билии барыта баар дии холобура баҕардахпытына холобура эн бу төбөҕөр оҥорон көрдөҕүн диэн бу маннык студия арыйыам, бу манна холобура бу кимий диэн сахалыы видео подкаст арыйыам диэн бир хараххар оҥорон көрдөҕүн диэн онтон бу барыта туолан турар диэ курдук диэ. Ол иһин бэйэн да билэрим буолуо диэ. Холобура киһи баҕа баҕа санаатын олох тутатына толоро толоруоҕун наада. Ол толордоххуна эйиэхэ күүскэр күүс эбиллэр, онон оҕолор кытаатабыт, бэйэбитигэр итэҕэлбитин күүһүрдэбит уонна самныбаккабыт иннибит диэки бара туруохпутун наада. Эдэр, эдэр да ыччаттар, эдэр ыччат буолбатахтар даҕаны, олох оҕолорго даҕаны эмиэ. Тон универсальнай инник сүбэлээхпин. Наһаа үчүгэйдик эттиҥ дии. Махтал. Онтон кимиэхэ махтанаҕыный буолаххор? Кимиэхэ махталгын тиэрдиэҥ этэй? Махталбын тиэрдиэм этэ күндү ийэбэр бастан туран, кини миигин соҕотох ииппитэ, көрбүтэ-харайбыта уонна элбэх олох оскуолатын көрдөрбүт уһуйааччыбар, учууталбар, эһээбэр мин эһээ оҕото этим диэбитим диэ. Кини мындыр санаата, кини сүбэтэ миигин кытары күн бүгүҥҥэ дылы сылдьар. Ону кини сүбэлэрэ буоллаҕына туох эбиттэр? Универсальнай эбиттэр, эмиэ актуальныйдар хайа баҕара кэмҥэ. Ону наар тугу эрэ куһаҕаны ону-маны мэниктээриин гыннахпына эһээм тыллара маннык үөһэттэн кутуллан кэлэр курдук тохтотор курдуктар. Уонна миигин тулалыыр доҕотторбор, конечно дьэ, уонна буоллаҕына тон дьоммор-сэргэбэр махтанабын буоллаҕа дии. Туох дииллэрий? Ким дьонноох, ол киһи баай, ол киһи күүстээх, уонна ол киһи кыайыгас-хотугас буолар. Дьоммор махтанабын. Дьэ уонна хас биирдии ыалдьыкка маннык эбэһээт икки маннык боппуруосу ыйытабын. Ой. Аха, олору ыйытыахым баҕарабын. Эн санааҕар дьол диэн тугуй? Дьол диэн буоллаҕына олох кып-кыра эрдэхпиттэн философ этим диин да. Олонно улаана туох дьол диэн хас биирдии киһи ханнык баҕарар түгэҥҥэ олорон эрэ дьол диэн Оо, аһыыр дьол диэҕин сөп дии эбэтэр оо, наһаа үчүгэй, мин ыал буоллум бу дьол диэҕин сөп. Ону мин көрүүбүнэн була дьол диэн состояние. Эп? Состояние кайфа это и есть дьол, счастье, нууччалыы эттэххэ. Ол эбэтэр били өрө көтөҕүллүүлээхтик бэйэҕин хананар, олох манна дууһаҕар, сүрэххэр саас, Маннык били туохха эрэ киһи хатанар баттыгар хатаннаҕына үөрэр батта. Ол түгэнэ мгновениета дьол диэн ааттанар дьаһаныыбын. Ол эбэтэр биһиги күҥҥэ элбэхтик үөрэр буоллахпытына биһиги дьоллоох киһи буолабыт холобура. Мин көрүбүн, көрөбүн. Оччоҕуна Это состояние. Таптал диэн дугуй? Аны. Таптал диэн буоллаҕына эн бэйэн талбыккар бүк маннык бүк эрэллээххин бэйэн талбыккар эрэллээххин уонна бу талбыккыттан астынар буоллаххына таба талбыт буоллаххына бу таптал диэн буолуон сөп холобура идэҕэ таптал чугас киһигэр таптал ийэҕэр таптал это уверенность диэн нууччалыы уверенность в чем-то он от этого кайфлар булахана бу таптал Дойдугар таптал. Дойдугар таптал. Таптал диэн наһаа киэҥ өйдөбүл уонна таптал баар буолан олох баар. Бүгүн сахалыы видео подкастпытыгар кэлэн ыалдьыттаата Маша Макина кэлэн ыалдьыттаабыккар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Эйиэхэ махтал. Дьэ манан түмүк манан бүттэ.